Deir mu an dia. Cháil mamú ceamra sin a cheap mé. Ní rás am gur thóg an luchóig é. Ghlach sé griangraif le mo ceamra beg das. Nach é bhí sásta is é na lí faoin tas. Nis. Cahamid súlanis ar na griangraifeanna a thóg an luchóig le mo ceamra. Dúir tú cúnacham? Breanúid in seo. Cé atá sa géad I griangraif sin? Tá an cután. Thóg sé pictir gon cut. Bhfuil a cut. Tá an cut thuas ar an mála. Ábhar tá an cut thuas ar an mála. nó thuas ar a gláid. Ráimeach an cut thuas sa grán, go dtíarachmuid, tá an cut thuas ar an grán, an bhá. Ítach, bach muid a rai. Cé faoi seo? Cé d'eiceann muid sa ngriangraif seo? Tá blá a fás. A cá bhfuil an blá sin a fás? Tá an blá a fás faoin grán. An bhá, crán, ach tá sé fás faoin grán. Ítach. Tá an blá sin a fás freisin ar an bhéir. Nach bhfuil, tá sé fás an sin. Sa gríomhóig an sin, nó ar a bhéir an bhá. Bach muid a rai. Tá griangraif eile tócaí ag a luchóig. Is cé feiceann muid an seo? Feiceann muid bó agus feiceann muid máda. Is cáil an máda na lai. Tá sé sa ngáraí nó sa gháraí. Ítach. Agus tá an bhó an chomá nach bhfuil. Agus tá sé lite ar an bhéir an bhá bhí tú géisteach níos túisce. Tá sé tá an máda lite ar a bhéir. Agus tá an bhó ina seasa ar a bhéir. Ítach. Tá griangraif eile an seo. Is céir d'eiceann muid? Feiceann muid éan. Is cá bhfuil an téann? Tá an téann ag getilt thuas sa spéir. Nach bhfuil? Thuas sa spéir. Sa bheiceann tú aoiche bhfuil thuas sa spéir? Tá scamaileán go dtíreach nó cláutaí, agus tá sé sin thuas go háard sa spéir. Agus tá an téann na breanú nuas ar an seo. Nach bhfuil? Bhá, tá go leor pictirí tócaí ag an luchóig leis a gceamra nach bhfuil na griangraifeanna seo. Agus iad an seo ar an mbord am. Ar thógtas sa griangraif a riamh. Breanna ar a griangraifeanna tá sa mála, agus tóir faoi deara céir de tá le feiceáil. Céir de eiceann tú na pictiúr, céir de eiceann tú sa gúlra beidir na pictiúr, agus bhfuil tú ná an cur síos ar cholathirt sa pictiúr sin.